Mayap a gatpanapun pu. Atyu tana pu king kapat nang aldo ning kekatang pung pamagsadya at pamagnobena kang Santa Monica. Talakad tamu pu. Indu mapamintu king Dios, king siwala na mekiramdam ka, asawa mu nirang alang kawangis, at indu mu nirang alang kaparis. O patulunan ming Santa Monica, ilapit mu ke king Ginu ning sala, pasalan kapanayan mi, balikdan ding aklis mi. O palsitan ming Santa Monica, ituru mu keng ika ing apusan, ipanalangin mu ke sana, o Indu ming Santa Monica. Kalupa na sang San Agustin, bilang mu keng anting anak mu, king kayapan mu keng anianan, king lupa ning Dios mu ke itangan. O patulunan ming Santa Monica, ilapit mu ke king Ginu ning sala, pasalan kapanayan mi, balikdan ding aklis mi. O palsitan ming Santa Monica, ituru mu ke ika ing apusan, ipanalangin mu ke sana, o Indu ming Santa Monica. Ikang minaus king Birhen Maria, king malausuk na mekiramdam ka, kapasnawan ke la yang binie na, king sinta sang mibabat king awakan na. O patulunan ming Santa Monica, ilapit mu ke king Ginu ning sala, pasalan kapanayan mi, balikdan ding aklis mi. O palsitan ming Santa Monica, ituru mu ke ika ing apusan, ipanalangin mu ke sana, o Indu ming Santa Monica. Ikang bintakasi ning balen mi, balen Mexico karatunan mi, kapayapan na ngan sang mag-ari, kami kalugud nang sansang parati. O patulunan ming Santa Monica, ilapit mu ke king Ginu ning sala, pasalan kapanayan mi, balikdan ding aklis mi. O palsitan ming Santa Monica, ituru mu ke ika ing apusan, ipanalangin mu ke sana, o Indu ming Santa Monica. Ipanalangin mu ke sana, o Indu ming Santa Monica. Siklaud tamu pu. Ginu, busnan mu wari pu ding labi ku. Bana igasgas buk ku ing kapurian keka. O Dios ku, sumaup ka pu kaku. Ginu ku, mirapal ka sa pakasaupan mu ku. Kapanisian, itamu ngan pu. Ginu kung Jesucristo, Dios ampong taung tutu, Ibpang linalang mangatimbus kaku. Uling ikang Dios ku, mabilug kung pusu malsinta keka. At uli ning palsintan da kang lakwas king sablang nanu, pagbitkilan kung masakit ing pamikasala ku keka. O alang anggang kayapan, ninu ing menatiling mamuri keka, mangapepatula king pamigaganaka, pamangamanu at pamanyapat. Aku pu, Dios ku, nung saupan mu ku king mal a grasya mu, tatantu kung matibe, king e na ku miyuman mikasala. Lain kung lisyan kung isakwil ing sablang makayuli king dapat a e mayap. Manga ikumpisal ku king ganap a kapiadyan ing e gana-ganang sala ku. Manalig kung masakit, Ginu ku, king alang anggang pakalulu mu, king uli na mu man ning maulagang bunga ning mal a pamailas at pangamate mu king krus, at ning pusu kung magbitkil, pagkalam mu pung ilugud kaku ing kapatawaran mu, manggana itang grasyang ikabie ku, at pamanatili kung sumuyu keka, angga king oras ning kamatayan ku. Ya nasa. Panalangin king aldo-aldo kang Santa Monica. Itamu ngan pu. Maligayang patulunan ding indu, Santa Monicang asawa nang Patricio, at indu ning e mu nanung doktor, at ibpa ning Santa Iglesia i San Agustin. Ining mayumu ming pamagdebosyon, daraun mi keka iting nobenaryu, uli ning pamaninasa mi king masikinan mung pamamilatan, arapan ning Ginu tang Dios, karing kalulung mabibingbing, ampong penganak a mangauglit, uli ning kasalanan. A binarang kalulungkut ding pakakalulung indung masipit magnasa king pangakabus ding anak da. Daptan mu sa pu, king e la mawiwili, king kaparangalan a kapadang bina ring kayanakan, at ding katubale, nune mie la sa king e kalarung takut king Dios, a panibatan ning tune kabiasnan, ban ing upaya king pangabie ming mikakasundu at misasanlub keti, apalaran ming miyabe-abe mu naman keyang banua. Antimo ing pamiyabe-abe yu ngeni, iko ning asawa mu at anak. At kanita adalit da ing kapurian king Dios, datang king alang angga. Ya nasa. Ya nasa. Panalangin king kapat a aldo. Lugud nang Santa Monica. Itamu ngan pu. Maligayang indu at patulunan ming Santa Monica, uli nitang masapsap a kababan lub at kusang pamagkumbabang pepakit mu, panyawad mu ke sa kaniting mayulagang kabanalan ning kababan lub, ban king pamisakwil mi king katas lub, ban atila keng parati king pamanisip mi king kekeng kababan lub at magpakumbaba. Manatila ka sa pu, panyawad mu ke king grasyang itinan ampong ipagamu-amu mi keka kaniting nobena, nung makaligaya king Dios at makakayap naman kekami. Ya nasa. King kata mikasambilan tala pu ding grasyang buri tang nabangnan king pamamilatan ning panalangin nang Santa Monica. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. Pamupus a panalangin. Itamu ngan pu. O mapamakalulung Dios, tula da ring malungkut at bie ring manalig keka. Ampat king pakalulu mu, lingusan mu't pekiramdaman ing dakal a lua nang Santa Monica, king pamibalik lub ning anak nang i San Agustin. Pagkalam mu sa pu kekami, uli ning pamamilatan da ilang adua, king tangisan mi naman sa ing kekeng kasalanan, at apakirasan mi naman sa ing patawad, uli ning mal a grasya mu, uli ning Ginu ming Jesucristo a Anak mu, ampo ning Espiritu Santo, ya nasa. Talakad tamu pu para king dalit kang Santa Monica. Ibat ketang anak a kabanalan penintun mu na, mengilag ka pin lisya, ketang king kaladua makasira. Ika ing uliran da ding anak king kayasalan da. Panalangin mu ke sa, Indu ming Santa Monica. Panalangin mu ke sa, Indu ming Santa Monica. Inyang medalagan ka, kaingatan digda mu pa. Mahinhin matimtiman ka, at mapamintu alang kapara. Alang e magmulala king asal mung tutu mapala. Panalangin mu ke sa, Indu ming Santa Monica. Panalangin mu ke sa, Indu ming Santa Monica. Malayu man ketang lub mu, pamakiasawa tinggap mu. Bangis ning asawa mu, pibabata a tinggap mu. King Dios yayaus me pa, banya ing kilalanan na. ban bie na ke yang alari, at king Iglesia sumuyu yari. Sakripisyung alang kapara, para keya dinaun mu ya. Panalangin mu ke sa, Indu ning Santa Monica. Panalangin mu ke sa, Indu ning Santa Monica. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Mayap a sisilim pu kekayu ngan. Kaniting kapat a aldo ning nobena misa na tamu pu ngeni, Mass presider tamu i Reverend Father John Zenon Tulio. Deng offerers, ila pu ring San Pablo, Honorarias, Marriage Encounter, at AD 1581 Choir. Kambe ra pu ring kekatamung sariling kayadwanan kaniting misa, yabe tala pu karing kekatamung panalangin ding makatuking intentions. Pasalamat da ri Mayor Teddy and Mrs. February Tumang, Chris and Rona Gomez and family, Jose Pepe Hizon, Monette Gutierrez, Joros Tolentino and family, Mercedes Nucup and family, Jet Manalang, Noel and Nor Turla, Villamor and Rizalina Tolentino and family, Erwin and Dolores Inventor and family, Nestor and Mila Ibay and family, Julius Oliver and Michelle Ibay, Antonio and Rose Kayanan and family, Mading and Rose Ganda and family, Agape Stream Water Refilling Station. Deng pung kekatamung lay sponsor ngening aldo, ila pin pu ri Roan Gonzalez, Nathan Torres, Julieta Canda Lascupca, Jojo and Irene Tuason, Cheryl de Guzman. For passing the board exam, Rose Bien Mendoza and Dan Luigi Sanchez. Birthday thanksgiving, Roan Gonzalez, Cara Sofia Mercado, Julia Canda. Para king speedy recovery da ri Jose L.B. Cunanan, Monica De Leon, Mirna Nakpil, Jojo Rison, Maureen Mangila, Crismel De Alca, Angel Pajardo, special intention nang Cecilia Teodoro. Talakad ta pu't makiabe king dalit a pamuklat. Indung mapamintuki Dios, king siwala na mekiramdam ka, asawang ulirang alang kawangis, at indung ulirang alang kaparis. O patulunan ning Santa Monica, ilapit mu ke king Ginu ning sala, pasalan kapanayan mi, balikdan ding aklis mi. O pasintan ning Santa Monica, ituru mu ke ika ing apusan, ipanalangin mu ke sana, O Indu ning Santa Monica. Kalupa nang San Agustin, ibilang mu keng anting anak mu, king kayapan mu keng anianan, king lupa ning Dios mu ke itanga. O patulunan ning Santa Monica, ilapit mu ke king Ginu ning sala, pasalan kapanayan mi, balikdan ding aklis mi. O Pasintan ming Santa Monica, ituru mu ke ika ing apusan, ipanalangin mu ke sana, O Indu ming Santa Monica. Ikang minaus king Birhen Maria, king malausuk na mekiramdam ka, kapasnawan keka yang binie na, ing sintas a mibabat king awakan na. O patulunan ming Santa Monica, ilapit mu ke king Ginu ning sala, pasalan kapanayan mi, balikdan ding aklis mi. O Pasintan ming Santa Monica, ituru mu ke ika ing apusan, ipanalangin mu ke sana, O Indu ming Santa Monica. Ikang pintagkasi ning balen mi, balen Mexico, karatunan mi, kapayapan ngan sa matoli, pamikalugud na ngan sa parati. O patulunan ming Santa Monica, ilapit mu ke king Ginu ning sala, pasalan kapanayan mi, balikdan ding aklis mi. O Pasintan ming Santa Monica, ituru mu ke ika ing apusan, ipanalangin mu ke sana, O Indu ming Santa Monica. Indung mapamintu king Dios, king siwala na mekiramdam ka, asawang uliran alang kawangis, at indung uliran alang kaparis. O patulunan ming Santa Monica, ilapit mu ke king Ginu ning sala, pasalan kapanayan mi, balikdan ding aklis mi. O Pasintan ming Santa Monica, ituru mu ke ika ing apusan, ipanalangin mu ke sana, O Indu ming Santa Monica. Ipanalangin mu ke sana, O Indu ming Santa Monica. Umpisan taya pu ing kekatang selebrasyun king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing pamikayagum ning Espiritu Santo manatili kekayu ngan. At keka anti mu rin. Mayap a bengi pu kekatamu ngan. Mayap a bengi pu, Among. Palakpakan tayu pu ing kekatamung patulunan. Para pu karing dakal a pinandit a mikasala tamu karing kapara tamung tau at king Apung Ginu, sisian tala ngan pu ngeni ring kekatamung kasalanan. Maliga pu tamu king pakalulu na ban tamu matampang tanggapan ring banal a misteryu. Iyagkas ta ngeni miyagnan-agnan ing kapanisian, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at ing aliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Kyrie eleison, Kyrie Gloria in excelsis Deo. Manalangin tamu. O Dios ning pakalulu, ing misteryo ning kekaming pangakabus a pagmasusyan mi ngeni, papanatilyan na sana kekami ing keyang upaya at sikanan kekaba ning bie mi. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, a mabibie at mag-ari kambe mu at ning Espiritu Santo, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Makiramdam ta pu king amanu na ning Ginu. Pamamasang ibat king libru ning Dapat da ring Apostol. Linub da la ring apostol at inarap king konsehu. Pengutnan na la ning pekapunding pari. Ngana karela, "Maigpit da kayung tituan king tuknang na kayung tuturu tungkul king lagyu ning taung iti. Lawan yu nung nanu ing kekayung depat. Kinalat yu na king mabilug a Jerusalem ing kekayung tuturu, at buri yu pang iparsala kekami ing pangamate na." Nganang mekibat Pedro at ding aliwang apostol, "Kailangan ing pamintuan mi ya ing Dios at aliwa ring tau. Ing Dios da ring kekatamung makatua, pepasublian neng mie i Jesus, kaybat yeng pinaku king krus. Tinas ne ning Dios king banda nang wanan, ban maging pamuntuk at talapagligtas da ring tau, ban kanita, mika oportunidad lang makasisi ring Israelita at tanggap kapatawaran karing kasalanan da. Testigu kami tungkul kareting bage, at antimurin ing Banal a Espiritu, ing regalung babie na ning Dios karing mapamintu keya." Mimua la ring miembru na ning konsehu inyang dimdam da iti. Inya inari ra king lub da, ing ipapatera la ring apostol. Amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing Ginu pakiramdaman na ing aklis ding kalulu. Ing Ginu pakiramdaman na ing aklis ding kalulu. Pasalamatan ke ing Ginu king kapilan pa man. Labi ku e la tuknang pupuri king Ginu. Pilasan yu at subukan ing kayapan na. Tumula ya ing taung lalapit king Ginu. Ing Ginu pakiramdaman na ing aklis ding kalulu. Lalabanan na la ning Ginu ring taung darapat pamikasala, at paten na la, ban na lang makalingwan. Neng mamaus lang taung matulid, pakiramdaman na la ning Ginu at liligtas king sabla rang problema. Ing Ginu pakiramdaman na ing aklis ding kalulu. Malapit ya ing Ginu karetang meinalub, at sasagipan na la retang milako kapanayan. Dakal ing kasakitan a daralanan na ning taung matulid, dapot iligtas ne ning Ginu karetang kasakitan. Ing Ginu pakiramdaman na ing aklis ding kalulu. Talakad ta pu ban parangalan ing mayap a balita. I Kristo king keyang pangasubling mebie, e ne mate kapilan man. Ala neng upaya keya ing kamatayan. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. I Jesus ngana kang Nicodemo, "Itang daratang ibat babo, maigit ya karing sabla. Itang manibat king yatu, king yatu ya at magsalita ya tungkul karing bage keti king yatu. Itang daratang ibat banua, maigit ya karing sabla. Patutuanan na ing ikit na at dimdam. Makanyan man alang tatanggap king pamipatutu na. Ing tatanggap king pamipatutu na, patunayan na king tapat ya king Dios. Magsalita ya itang tinubud ning Dios karing amanu na ning Dios. Uling ganap neng babie keya ing Espiritu. Kaluguran ne ning Ibpa ing Anak, at binie ne keya ing sablang bage. Atin yang bie alang angga ing maniwala king Anak. Dapot e ya mirinan bie ing e mamintu king Anak. Nune manatili keya ing milalablab nang mua ning Dios." Kaluguran kung kapatad, ing mayap a balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Luknuk ta pung makiramdam king homilya. Mayap a bengi pu kekatamu ngan. Viva Santa Monica! Viva Santa Monica! Viva Santa Monica! Palakpakan taya pu ing kekatamung patulunan. First time ku pung magmisa keni pu king parokya na pu ning Santa Monica. Anya pung e pa usu ampong ala pang COVID, minta ke pu ning pamilya mi king aliwang bansa. Ketang lugar a ita, ne pu kakatas-kakatas itang gusali, itang building, anya kailangan mu pang mag-elevator. Itang elevator, atin yang makasulat king arapan na, makapiskil, ngana pu ning amanu, "The only way is up." Ing mung dalan, papunta ya mu king babo. Anya ing gewa ku, because I got fascinated ketang amanu a ita, pinicturan ke, gewa ke pung cover photo king kanakung Facebook. And on the second thought, aisip ku rin, tutu naman, ing dalan keti king yatu, papunta ya king babo. Nung maniwala tamu king Apung Ginu. Amen? Nung paniwalan taya ing Apung Ginu, the only way is up. Because if one doesn't believe and obey in God, e ku pu balu nung nukarin ya papunta king bie. Mekad e ne man papunta king babo, siguru papunta ya king lalam. Ikatamu ngan pung talasalpantaya, magbiahe tamu ngan papunta king Ibpa. Anya pin naman pu, nung lawen taya ing Kapampangan ampong amanung gagamitan tamu king bale, ing amanung gagamitan tamu, tuknangan. Buri nang sabian, tutuknang tamu mu keti king yatu. This is only a stopover. At ikatamu ngan talasalpantaya, magbiahe tamu king tauli tamung tuknangan. Alang aliwa, nune ing tuknangan kayabe ning Apung Ginu. We are all traveling and we are just passing here in this world. We are all traveling towards heaven. Unfortunately, dakal pu kekatamu, ing isipan da, ing peka-last tuknangan da, apin na ing yatung ini. Unfortunately, kekatamu ngan, neng minsan isipan tamu, "I need to enjoy myself kasi oyni ing pekatuknangan ku." Makananu ku pung asabi ita? Because most of the times, we hoard many, many things in this world. We invest so many, many things that we forget the most important investment is heaven. Ing kayarian ning banua. Apin ing pekaimportanteng investment keti king yatu. That what we need to bring are the things that are needed in heaven. What we need to store are the things that we can bring up there. Tandanan yu pu, reng tutung makwalta keti king yatu, e mayayakit king bulsa, nune mayayakit king pusu. Oyni ing tutung makwalta. E mayayakit nung makananu ya man kakapal ing kekang wallet, ing kekang pitaka. Mayayakit nung makananu ka kalambut pusu. O reta-reta tutung makwalta. Balu ta naman pu, e tamu pu abitbit ing sablang atinan tamu, ing sablang pera tamu papunta king langit. E ta naman abitbit den, but we can invest our money for us to acquire the kingdom of God. Makananu? Nung gagamitan ta la reng kwalta tamu, reng pera tamu, ban kanita asopan la pa ring mangailangan, we invest in the kingdom of God. Nung gagamitan ta la ring sablang atinan tamu, ban kanita maging instrumentu na katamu ning lugud, we invest in the kingdom of God. Ngana pin pung Thomas Adams, ing kwalta, ala yang kwenta nung e na katamu sopan papunta king banua. Ala yang kwenta ing kwalta nung e na katamu sopan papunta king banua. Ing pamibie-bie tamu pu keti king yatu, e ya mu makaparikil king pera, king luhu, king kaburian tamung maging sikat, king kaburian tamung akilala da katamu ring sablang tau. Bakit? Angga ta na waring pera. Angga ta na wari ketang luhung babie na ning yatu. Nung angga ta nang pera, nung angga ta na karening bage keni, anggang nukarin tamu miras? Angga mu keti king yatu o angga king banua? Nung ing bie tamu, angga nya mung pera, angga nukarin ka miras? Keti mu king yatu o angga king banua? The Easter season reminds all of us that there is more beyond this. Ing anak ning kekatamung Ginu, ing bugtung nang anak i Jesus, dinatang ya keti king yatu. Petutuanan na kekatamu that there is more to this. Kareng sablang akakit tamu, atin pang mas migit keti. And the Easter reminds us that. I Jesus petutuanan na, na ing keyang dapat agyu nang mipunta king langit at agyu nang mibalik king yatu. Na king sablang dapat na, karing sablang depat na keti king yatu, agyu nang miras karin. I Jesus petutuanan na pu na migit pa keti king yatu ing akit tamu. Migit pa ing aranasan tamu king bie. Petutuanan na iti. At ngana pu kang Nicodemo, nganang sinabi, itang daratang ibat king banua, maigit ya karing sabla. Jesus was referring to himself. Ing amanwa nang Jesus, ing keyang sarili, ibat na ku karin, mibalik na ku keni. Anya, petutuanan kung atin pang bie karin. Atin pang mas akit, mas migit keni. Petutuanan na pu, and yet, dakal pa rin kekatamu, still, they do not believe. Dakal pa rin kekatamu, makasara pamisip that there is more than this. Karening akakit tamu. Ing sablang tula, ing sablang kasakitan, ing sablang akakit tamu, nanu man iti, e gana-gana, there is more to this. Nung masayang masaya na ka, mas maging matula tamu, potang atsu ta na king banua. Nung malungkut a malungkut ka, dakal ka daralanan problema, don't worry. Because everything and every problems will be solved. Mapupus ngan ing e gana-gana. Ngana pin pung Jesus, manalig kayu mu kanaku. Whoever believes in me will have eternal life. Not just life here on earth, but life in heaven. E wari pu, king bie na pung Santa Monica, pakanyan mu rin ing penaligan na. Menalig yang ustu king Apung Ginu. E wari king bie na, migkasakit ya king keyang asawa,